kenalin dong. Yang SBY kok koyo kenal. Kulon rumahnya aku. Oh, kok koyo kenal kok iki. Tatone kok iki. Kenal tatone tok. Kenal tatone. Nah, mulai. Tapi orang sulit parah bener-bener duwe sesak napas khusus. Rempangnya mari-mari total. Jenggal iki nak kuat karo kene iki loro lho. Wit-wit. Wis mendhi suka dong sampe nyentak loro ning ora karuan. Panas kene ya, karo kono ya. Ini ngeblak panas. Ya jangkrik kok. Ambungi kenceng. Iya. Keberebenan sampean ora turu-turu. Dengar. Keberebenan ora turu-turu. Komplainnya ini. Pas patah. Sakitnya luar biasa ini. Ojo deh, ojo. Kak. Nanti gigit tuh. Mas bisa pipis kak, kuncinya kak, sing kiri kak. Udah liatin aja. Pipis di mana? Ya udah terus ya. Oke ini. Karung ini. Titik yang masuk angin barang ini penting.
baru kan ya. Duduk. Ya kan? Tahanan. Itu 3 titik ini masalah baru-baru. Wah, paling kerasa yang gini. Salah 3 titik ini. Nggak buyoknya enteng-enteng dah wis. Ora konangan tapi mana sing loro kan sampai anak iki kan ada seperti ini. Atau sampai lecet. Masa ini akar. Tapi ora kerasa lara sih. Peloro cuma harus bareng itu terus Iya, aku kayak habis dibakar lagi kenapa ya? Tapi ora lara. ya kan tengah makan kerosok itu dari bakar nggak tahu kan tuh ya memang ini apa anggap sudah apa ya sudah apa kan tangannya nubarnya biru belubuk Aku sing ngemek pada baik tangga. Tadi Eka. Emang nggak bermasalah mesti metuin. Tapi nggak belum koyo kuwi malah apa? Aku nak wis enak. Boyok-boyok kan. Si sesek napas iki ya. masih Mana kan ada kak? Mau ada kak? Antara tutup. Antara. Main sama adik main. Main kan? Kan. Itu nggak ngerti. Terus. Tisu.
Ora pemecahan tapi katang dulu nih. Bentuk keringetan yang ini orang Kayak apa ya? nganu yang pemecahan. Nah ini metu keringetan angel. Terus menjeng metu keringetan. Jadi soalnya kan karena gampang metu keringetan insyaallah kan cepat. Penetapan kan mana yang proses keduanya tetap beda. Ada perbedaan posisi nganu. Nah di kopi-kopi roda. Nanti ini tahun keringet banget nyorone apa sih? Boleh mana adem. Keringetan Libur berapa hari?